Nogos accíl dé 10 ana. Habos fonnar modé hébar modé leká accíl dé etthík ól nogos 10 ana. 10 ana di félaiyé, ar baki mani ki 6 ana baki accíl. Neká goré dé íbar cómot de 6 ana híyan zikir nogoré. Híyan mohórar modé faibó né nofaibó, mohórar modé híyan ekká zainto mone hoór. Aró mani ki, duwá moloi sábe hoódde, mohórar modé zikir nogoré dé hín nofaibó, zedún. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye dé, e zagar modé uggwá bou loiyar. Toi ehón tará dóra fora goijjé, gorí baade, bou lamalami ói giyé goi. Ehón akdó neká fora dibar cómot kissú cúna zikir nogoré, tokriban 6 ana foijjonto cúna zikir nogoré, córno. Toi ehón baáz ki hoitó sar dé ki ziín zikir nogoré ín nofaibó, zikir goijjé dé ín faibó dé. Ehón yián hoddúr foijjonto sóhi? Ehón añárar muúntun añár báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yián modé awwalan báiyor hoó de bodi. Toi bekkín zikir goijjé 6 ana ín kiyá zikir nogoré akdó nekár modé? Awwalan, añár torfóttun onor uore sual. Sail hozorot, one zibá sual goijjé onore. One córno bekkín zikir goijjé, 6 ana ziín zikir nogoré akdó nekár thaimot, te zikir kiyá nogoré dé? Sobob ki? Ki zani fúni zikir nogoré dé, náki ene fora ki zikir nogoré dé? Cís yián fura sáf modé wadeh foriskar ówa foribó. Dusra onor sualor juab. Córiyotor modé hár cís hódbondi asé, yani hudud asé. Córiyotor daira asé. Dairar bútore, hódor bútore, ahkamor bútore ze honó cís, ín tamam ói zagói, ín fura ói zagói. Zendilla niki akdó nekah. Akdó nekah modé ziín arkan asé, cúrut asé, ín zodi mutawaffer óiye dé óile, e surotor modé akdó nekah sóhi ói zaibói. Akdó nekah modé honó kisímor hólol noforibó. E cízsán ó onottú zani raká foribó. Zendilla niki akdó nekah modé córot ókkolor bútore, rukun ókkolor bútore, tayin zaujain. Ói, folanar fualla, folanar zer fua, zora gata óiye. Tayin zaujain. Ijab kobul. Zer fuaye hoó de ki, moloi sábe zette, edún mohóranar uore folana omukore tui biya goillí né? Zer fuaye hoó de kobul goillám ze. Yiánor ijab ko, morot fuaye hoó de ki, folana zer fuare tui edún mohórana diyére kobul goillí né? Goillám ze, yiánor kobul hoó, ijab kobul. Duni zonor torfottún ijab kobul faa foribó. Akdó nekah sóhi óibolla, ín rukun ókkol. Tesara lombor woliyul amor, garjen. Garjen sára akdó nekah sóhi nái. Sóhi hádisor modé asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, لا نكاح إلا بولي. لا نكاح إلا إيش؟ بولي. Tóile endilla aró ayat ókkol, dolil ókkol asé. Akdó nekah, yani sóhi noóibo, woliyul amor zodi nái de óile, woliyul amor no táile, baf no táile, bafor zagat bái tákibo, yani fuaiyó boni fare, sasó boni fare, mane ezzonor zagat ezzone de ebbare, de farar soddar do woliyul amor boni fare, honikka zodi no táke dóri. Ebbe kazi sáb do woliyul amor bonibo. Honikka zodi no táke dóri. Masalan, uggwá noiya musolman iye, Hindus otoba Buddhist, Kiristan, tui balla woliyul amor hoçé faiba tui? Maa baf de kafer táki giyói dóro na. Ibá kazi sáb oli boniyóre, ibáre akde neka di faribó. Uáde Arkán óilde cuhud, duwa gobá, cahedain. Iín akde nekar rukun. Iín zodi faa giyé de óile, akde neka sóiyi ói zaibói. Ére mohós zikir gorá foribó no foribó, yián zorurot nái. One sualor mazé hoiyé de ki, akde neka forai dibar cót, sóana, mohorana, zikir no goré hoiyé de yián. Akde nekar mazé ebbere sóana ók, docana ók, ziín daijjó goijjé, iín ebbe zikir gorónor de zorurot no. Etolla añí yiánor de asé mosala yiánor foriskar gorí de, óile sátot. Akde nekar mazé mohós zikir gorón zorurot no, foroz no. Há, albatta zikir goillé cahedain zette asé, ekkán afzal aula ari. Lekin ziín mohorana daijjó goijjé, yáni mohorana daijjó goijjé, iín zedin tuñí bou zamai milmila óibo, edin zamair uore wajib óibo. Allah subhanahu wa ta'ala formar, "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة." Kiyal goijjó né ki hoiyí? Tóile zedin tuñí milmila óibo, edin diba de mohorana. Akde nekar mazé zikir gorón zorurot no. Zikir goillé fabeha, aula wa afzal, bas. Kiyólla gobá asé de tolla. Kiyal goijjó né ki? E hotá ére akde nekar mazé sóana zikir no goré de ze, yián loi sual no forer. Emotta aiyóre akde nekar mazé mohorana kissú zikir no goré de iín deya no foribó hoó de moulovi sáb. Toi añí hás gorí moulovi sáb ókkolore hétab gorí hoóidde, onora ze akde nekar mazé zikir no goré de mohorana deya no foribó hoilá de ya, hon dolile hoiyó de? Hon kitabot hoiyé de, hon moulovi sábe hoiyé de, hon hádisot hoiyé de, hon Kuranot hoiyé de? Te akde nekar mazé mohorana kissú zikir no goré buli abar deya no foribó hoó de hotá yián. Dolil táa foribó to, hona hotá hoité. Kiyólla onora moulana sáb manúic, onorar maincé biccác goré, etemad goré, etekad goré. Etolla moulana sáb ókkol ziyót ziyót mufti no boinno. Ziyót ziyót mazé nak no galaiyó, gal no maijjó, Kuran hádisor mutaalleka zaniba de hotá hoiba de. Lehaza, e maiyafua íballa zedún mohorana daijjó goijjé, nokdo da gaire nokdo, cúna thiañ, ín bekkín íbare zedin milmila óibo, zamai edin diyai foribó. Er mohorana zikir gorók goi, no gorók goi, akde nekar mazé. Acá gorí eddur foijjonto añárar sualor juwab óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.